Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz çocuklarımızla köpek balığı oyunu oynayacağız. Kim ne kadar yem toplarsa o kazanacak diyoruz bu oyunda. Hep birlikte izleyelim bakalım, görelim kim fazla yemlerini toplayacak. Evet, tanıtalım bakalım. Merhaba diyelim önce. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın da şimdi. Hepsini bir toplayın. Bir olayım, hemen biraz ayağa kalk, bir bakalım oralarda var mı yem. Sayıyorum. Saymamıza gerek yok, ortaya koyacağız. Zaten bir oyunumuzu tanıtalım nasıl oynanıyormuş. Onu arkadaşlara. Bir bekle oğlum. Arkadaşlar şöyle bir oyun. 4 kişiyle oynanabilen bir oyun. Çok zevkli. Kırmızı, yeşil, mavi, sarı renklerimiz var. Kim daha çok toplarsa o kazanabilir. Bu oyunumuz. Arkadaşlar şöyle. Bana doğru tut. Evet. İzleyelim bakalım kim kazanacak. Hep birlikte görelim. Ben kırmızıyı seçiyorum. Evet. 1, 2, 3. Başla. Evet, yemlerimiz bitti köpek balıkların. Karıştırmadan sayıyoruz. Kim kazandıysa o birinci oluyor. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Seninki 28. Bir olay Emen'inki ne kadarmış? Evet, 28 Nisa. Dur ben döküm desene. Dökme, karışır. Dökme karışıyor kardeşim. Pardon arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ay 13, 14 işte. Aa, Nisa Yaren kazandı 28 ile. Bir de yapak. Evet. Tekrar bir kere daha yapalım. Bu sefer kim kazanacak? Hepsini dökelim yere. Geri koyalım. Oradakilerini çıkartamayız. Ben seni sevmiyorum. Gel kırmızı. Sen gene mi kırmızı? Ben kırmızıyı çok seviyorum. Nisa Yaren, kardeşinin yanına geç. Hı. Hadi başlayalım bakalım. 1, 2, Dur bir dakika dur. Şu mavi sayılmıyor arkadaşlar. Çünkü mavi kimse oynatmıyor. 1, 2. Ama arkadaşlar ben bir tane alacaktım. Hayır. Anne ama çoktu benimkinden. Neyse çok fark attım ki ne var? Hadi bir bakalım bu sefer kim kazanıyor. Saymamıza gerek yok. Bir olay Emen'den başla o zaman. Ben sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 27, 10, 20, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18. 18 tane. Ben 2-4 tane sayacağım.
2, 4. 4 diyelim sayayım. 2, 4 diyelim. Hadi sayalım bakalım nasıl. Bir, 4 tane oldu. Hadi. 4. Ay 5. Ya ben bundan kazanacağım. 8. Dur. Hayır bakacağım. Dur. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, bir o geçtim, 18, 19, ama hile yaptı. 21, 22, 23, 24. Evet. Nisa Yaren gene kazandı bu oyunda. Bir olayım ben. Senin yanlışın nerede oluyor biliyor musun? Bak. Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Buna çok hızlı basıyorsun oğlum. Bak. Buna hızlı bastığın için bu kuyruğu bozuluyor. Bak. Buna böyle bastığın zaman zaten hareket ediyor oğlum. Hızlı da bassan aynı hareket. Öyle yaptın mı kırılır. Öyle yapılmaz. Böyle. Hayır böyle yapacağım. Bir tane daha yapacağım. Bir tane daha yapacağım. Tamam bu sefer sarıyla oyna. Bakın. Kırmızı olmuyor işte. Çok basıyorsun çünkü. Ben yeni değiştireyim. Ya daha başlama. Anne daha başlama. 1 2 Anne hayır sayılmaz. koyar mısın oraya? Heh. Şöyle. 1 2 3 olmadı. O kadar hızlı basıyorsunuz ki oyuna. Bir o yapıyor. Oyunu öyle oynanmadığında siz de biliyorsunuz. Ama bir o yapıyor. Koy hepsini. Zaten koymam ben. Hepsini koyacaksın. Zorundasın. Yavaş başlayacağız. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Hadi bakalım. 1 2 3 başla. Dur bekle. Ben kazandım. Anne gel bir ne var? 4 5 6 Anne bana sayalım mı? saymaya gerek yok. Anne. Nisa Yaren kazanmış oldu. 3 kere oynadık. Üçünde de Nisa Yaren kazandı. Bugünlük tamam. Bugün yenilgiye gelemiyoruz. Bir olay hemen yenilgiyi hiçbir zaman kabul etmeyi sevmiyor. Ama maalesef Bir daha yapacağım. Bir daha. bir dahakine inşallah yenecek ablasını. Bak yemler kaybolur. O yüzden oynayamazsın bir daha. Bırak şuraya koy. Şimdi geldik buna. Gene ben kazandım. Geç yerine. Hadi geç yerine. Bugün şampiyonu ben olacağım. Bugün de şampiyonu ben olacağım. Sen öylesin. Arkadaşlar dünkü buz kırma oyunumuzda bir parçamız eksikti. O yüzden bugün tamamladık. O parçamızı bulduk. Biraz Ve zor oldu. şu anda Anne, bunu koyacağım. tamam. Anne dur. Şu anda tam olarak görüyorsunuz. Ve bu oyunda da kim kazanacağına bakalım. Taş yapma. Hadi bakalım. Yenim seni. Hayır ben taş yaptım. Ben kağıt yaptım. Evet sen taşı sarıyorsun. Bekle bir olay hemen. Başlayayım canım. Bir taneye vuruyoruz. Hepsine değil, bir taneye. Niye bu kadar sinirlisin? Sinirlerini niye oyuncaktan şu? Hani kusura bakma bu düşüyordu. Bir şey var değil mi?
bekle bir ablana. Ama anne düşüyor. Böyle basın böyle. Şunu alacağım. Evet. Nasıl istiyor? Bakalım pengueni kim düşürecek bu oyunda da. Hayır, sanmıyorum. Hadi yürü. Ben buldum alacağım yeri. Ben yapabilir miyim? Ben buldum alacağım yeri. Ben yapabilir miyim? Hayır, sıra kimdeyse o. Pengueni kim düşürecek diyorum ben, kaybeder. Niye vuruyorsun penguenin üzerine? Anne ben yapabilir miyim? Anne ben yapmak istiyorum. Kaybetti zaten kızım, dur bekle. Şurayı yapsan kaybettiğini sayılır yani. Oynamıyorum. Evet arkadaşlar, bu oyunda da bugün hep olumsuzluklar Birol Eymen'den yana oldu. Birol Eymen biraz mızıkçılık yaptı. Oyunu kaybettiği için üzerine kondurmuyor. Neyse ki oyunumuzu tamamlamış olduk. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın diyoruz. Kanalımızı izlemeye, kanalımıza abone olmaya ve bizi izledikçe devamlı güzel güzel oyunlarımızı gördükçe sizler de beğeneceksiniz. Hep birlikte İngilizce kitap ne okuyabilir miyim? diyoruz? Anne. Hep birlikte ne diyoruz? Kibar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın diyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.